Ningkan isek pen Karbi Hacha Kekan kepadopon. Pini Arkoi niphai 13 arni Phuloni constituency keparlo Selawor athoi jutang asan chom mate Selawor KCS unit ahin pen patirpi ponsi pini arni tili porphai 4 apor pen Hacha Kekan pangchengpon. Ili Karbi Karbak atum khei kangthim anparta jutang jubat kepleng lim binong. Bonsitame non ove kimi atum ili Karbi ajutang jubat ahin mate lun barim kan barim heihui kethekthe lapen kachinine kacharli atum mate kirim atum kang-ar ajoine penang an kachetene ason nangmanlo. Lapuson matha pen khei jutang jubat keparengverji aphan pura Selawor athoi jutang asan chom atum patirpi pon pen pini Hacha Kekan ajai mek setame Jengren Bey pathu aklam along pedoponlo. Bangso Hacha Kekan amei chengche aphrang Phuloni KCS zone asan chom Selawor athoi along kacherap chetodun pen Hacha Kekan padopon. Bangso along karlitang abangphu abangphi atum aphan setame kachikimo asai dengpon lapen lama setame Selawor athoi jutang asan chom chunbang Raju Ronghang cherap chetodunsi meiphu Gulap Sing Kro ahin pen ingthurpon. Phuloni pen Mirjeng Hanse report, Karbi Daily News. 1977 aphrang penta labangso Hacha Kekan abangke dobomsi vangbomlo penang anta. Sita labangso dobom vangbom pen abangke ladak nelitum, especially Selawor havar along. Selawor havar along abangke pini nelitum adon kali, arong kali, ahavar pen mata non matke kebi theklong-ela. Amatsi ladak nelitum Selawor jutang asan chom, Selawor KCS unit pen patirpisi nelitum Hacha Kekan kopi koson aron kopima pu rat aphan kapaklang. Labangso aputhaksi jasemet nelitum patirpisi klem pachinilo. Lapen te nanglitum non dak kechengsi pining aningkan aphan nanglitum dak pedoponlo lapen te labangso kebi pen nanglitum rat aphan kopine a-message ason ba lason kangtung do? Lalo, penang pen kechengsi ladak Selawor havar along ta bilo apotsi labangso Hacha Kekan abangke lake ilitum Karbi akhei along abangke kaprek kaprek ajutang abangke kaprek he. Sita ilitum Hacha Kekan abang ilitum Karbi National Festival pusi council pen sitame hadak council holiday sita pini abangke bidunlo. Council pen mata official anta bansi dolo he. Lasi labangso along abangke jasemet aningkanvang, ningkan isi ni chot kali, ningkan pharo suri sita labangso Hacha Kekan council holiday arni abangke arong tin adon tin ta labang akhei le Kali Puja, Lokhi Puja ahut ason adon tin ta phinu arong chekai pen, milur kai pen adon tin ta labangso ajo abangke chepa-er chekji aphansi jasemet rat aphan abangke message abangke pingtung lahenlo. Neli Morsing Ingti hedi. Aphrang la jitu itum Karbi nim rokom mane jutang jubat asong. Jitu pangchengcheng aningkan pangchengsi, aphrang ke unit pu. Tanong ke nelitum ke Selawor asan athoi asan chomlo lasi Selawor asan chom ahin pen. Nelitum ta kebi thek. Laso apot nangtum ta aphan nangchorolo, nangtum nelitum along nangcho nangripu nang-en apot. Ansi non Karbi atum an tame itum rong si kali, anuttin arong tame ba asan chom pusitame bi thek son pat ampen itum bilo, nangtum ta ansi nelitum aphan laso kebi thek apot nangtum along ta hirjume nangtum aphan nangchangdunlo. Lasi lason athak mo ningkan sitame nelitum bi